kami na mga NGOs like Leyte Center for Development na tunay na tumutulong sa mahihirap, kinakasuhan. Pero ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan, hindi napoporusahan. Isn't this ironic na kadamo han ginkakawat sa aton tax money nga kami na on the ground nabulig, in effect, nabulig gihapon kami sa gobyerno, ginsusugad kami na in the final analysis, sino man ang mapipirdi? An mga lumulupyo, an mga beneficiaries naton na nanginginahanglan ng bulig, especially during times of disaster. So, an amon panawagan is sa gobyerno na justice should not be selective. Na kasuhan ang angay kasuhan. Kami nga nabulig sa mga pobre nga nakikig-partner sa gobyerno, i-release na an amon pondo. 1 year and 6 months na kami waray operation, tikang han pag-freeze han amon mga bank account. So, nagmemensahe ako sa mga komunidad sa Samar ngan sa Leyte na nasirbihan han Leyte Center for Development nga naniningkamot kami nga ma-resolve ini nga kaso kay waray man kami kasal-anan nga para makapadayon kami pagsirbi ha iyo once ma-solve na an ini nga kaso namon.